Kardom, kadokave aphanta, labangso channel along kelangver atum aphan an. Pini nanglitum aphan neli puthot Arnam alam nangvanpi thulo. Pini nanglitum aphan nangkevanpi alam lake, lang pen ajok mahang kethek mi. Lang pen ajok mahang kethek mi pu alam pen le ilitum pini chethan dam nang. Lasi chethan damde aphrang Arnam ardom sinang kadokave ta. Kanghon lapen kangjinso theparpik netum Arnam nangphan ro parpiklo. Nang kanghon lapen kangjinso ke-e pen ajok arnivang netum aphan okpran keme pen kebi apot nangphan kero pilo. Pini arni netum puthot labangso channel along lang pen ajok mahang kethek mi pu alamthe pen kachethanji aphan netum vangtanglo. Netum nangkarjong kangthir aphan phalo, netum along dodun tha, karjuji atum lapen kethanji, ne kethanji abang aphan seme jinso tha lapen pahirjume tha Hemphu. Ne choklim abang kali, ne phu vervor pen han ne kingti an ne akelet pen plengset. Lasi nephan ingjinso tha, lapen diya tha, lapen ne dei ining tur lapen ining arlo anta nephan pangthir tha. La nang-asro alam pen ajok netum kachethan chimumji, karjuji atum ahirjume kelongji aphan, lapen kedeng abang aling, labangso alam kedeng abang aling, ahem arit lapen akhei arjon along ta ahirjume kelongji aphan nangrap tha. Netum chethan chimumji aphrang nang pen hirjume kelongji aphan Jisu amen pen ardom. Amen. Pini nanglitum pen neli kachethan damji, nanglitum aphan kevanpi lake, lang pen ajok mahang kethek mi. Kedamtang aroi nanglitum pen neli chethanlo, Nicodemus lapen Jisu kachingki ahut, Jisu kipu Nicodemus aphan kipu ke, nangli mahang thek mi me le pute sining rat lodun longle. Lapen ako Nicodemus pulo je ne ke inut kesartang amonit kosonsi bota hini mahang theklang ma, athema kesar rulo, nepei apor lo chelutsi mahang thekthu un-elo pusi Jisu aphan Nicodemus kethak. Lasi Jisu kethakdun ason helo, John angdengpi 3 angdengso 5 along Jisu thakdunsi pulo, neli ahokpetsi nangliphan nangpulang, lang lapen karjong pen amahang thekthe te baduta Arnam arat lutdun longle. Jisu Nicodemus aphan kethak ke lang lapen karjong pen mahang thekthe te Arnam arat lutdun longle. Lang pen mahang kethek puke kopi aphanlo? Kopi aphansi kipudamlo? Jisu Nicodemus aphan kipu lang pen mahang thek nangji lapen karjong pen ta mahang thek nangji pu. Kopi aphansi Jisu kipudam? Penang atum matha ta thek, lang kaparbip ke-en, atheke baptism ke-en aphansi Jisu laso alam pudamlo pu ta thek. Seme Jisu ke la aphan tong kepudam kali, athema lang pen baptism ke-en lale itum kejokji kali. Dak Jisu kipudam ke kaprek aphansi pudam. Jisu ladak lang pen ajok mahang thek nangji puke Arnam alam pen mahang thek nangji pu alamsi Jisu kipudam. Lang ke lake Arnam alam aphansi kipudam. Tangte ilitum hastro along ketok, Bible along ketok pen le angthek paklang nang. Lang ke Arnam alam aphan kalima kalang ma pu Bible along kipu ilitum aphan do asi. Bible alam pen le lang damra ilitum angthek paklang nang. Dak Ephesus angdengpi 5 angdengso 26 along ke lasonsi kipu, mondoli aphan lang pen ajok, lam pen ajok, lang pen cham pakaksi pangthir-etji pusi pu. Mondoli aphan lam pen ajok, lang pen ajok, cham pakaksi pangthir-etji. Mondoli aphan Arnam alam pen ajok chamsi pangthir-etji pusi Jisu kipu. Laso Ephesus alo along ke ilitum langdam pulote penanso kachinghon alamsi kipudam. Jisu Khristo mondoli aphan kachinghon ajok amethang apran chipidet pu alamsi ilitum theklong. Laso pusi apenan atum achor aphan chinghon nangji pu alamsi ladak ke ketokdam seme. Jisu mondoli ke lake Khristo achor pusi ilitum thekdamlong. Jongsi ilitum ladak porhidam peme pulote Khristo achor mondoli ke. Laso pusi amethang achor aphan amethang arideng kachehodai kapangthir-etji lapen ke thangnat kedin mo avedet, adai kavedet, aphik kero repin kangthir-et pen, ingthirjir pen amethang angno kachehodaiji aphan alangli methang apran chipidetlo. Arnam alam pen ajoksi cham pangthir-etlo pusi kipudam laso adim lo. Ilitum jongsi theklong pulote mondoli lake komat atumlo. Ilitum theklong Bible kipu ke Korin, isi a-Korin angdengpi 3 16 along kipu ke, nanglitum henlo Arnam kardom ahem thepilo, lapen Arnam akarjong nanglitum along do. Tangte Arnam kardom ahem ke ilitum henlo church lo, girja ahem ilitum methang henlo. Tangte labangso ahem aphan kapangthir-etji ke Arnam alam pen nangji, Arnam alam pensi pangthir nangji. Ke-ongpi a-Christian atum aning arlo Arnam alam ave, lapen Arnam alam kave, aning arlo Arnam alam kave, Arnam alam pen ajok kecham pangthirthe atum ke klemthap klemprusi ke-ong non malom amen enlok chot, amen Christian pu amen che-enlok, lasonsi ong munak. Lasi Jisu laso alam pulo, nangli lang pen lapen karjong pen mahang thek nangji kalite nangli sining rat ledun longle pu Nicodemus aphan kepu ke lahenlo, nangli Arnam alam pen ajok nangli mahang thek nangji. Arnam alam ke kopisi klem unlo, Arnam alam ke iphan pangthir un pusi John alo along ketok. Birta Keme John angdengpi 15 angdengso 3 along kepu ke, ne nangtum aphan nangkethan alam pen ajok nangtum aphan nangpangthir tanglo pusi pu. Arnam alam ke iphan nangpangthirlo. Ilitum Arnam alam karju pen ajok, Arnam alam kaporhi pen ajok, Arnam alam itum aning arlo kachibi pen ajok, Arnam alam pen ajoksi itum aphan nangpangthir-etlo. Itum apap do-an, ilitum kangthirthe do-an sitame Arnam alam pensi iphan nangpangthir-etlo. Athema Arnam alam itum kachini pen ajok, Arnam alam itum kekroi pen ajok, Arnam alam ining arlo kachibi pen ajok, karjong kangthir itum aning arlo klemsi, itum apap an sitame alangli pachemathasi itum Arnam angno itum chehodaiji, lapen Arnam angno itum chekobirji, labangso kachekobir lapen kachehodai pen ajoksi Arnam ilitum aphan nangpangthir-etji. Lake Arnam alam ajakong losi. Lang pen mahang kethek puke Arnam alam pen ajoksi mahang kethek. Penang an atum Arnam alam kaporhi pen ajoksi aning chelarlo. Arnam alam kaporhi pen ajoksi aning chiruilo. Penang atum Arnam alam kaporhi pen ajok, Arnam alam kachini pen ajok keso medetlo. Penang atum kethiji dokdok dolo bonta Arnam alam pen ajok latum kejok longlo. Lahenlo Jisu kipu lang pen Arnam alam, lang pen lapen karjong pen mahang thek nangji pu Jisu kipu ke, lang pu assemblies ke lake Arnam alam aphansi kipudam. Arnam alam pen nang mahang thek nangji pusi pu. Penang atum akai along kachelar un-edet ason do sitame latum Arnam alam kaporhi pen apot varsisi mate ithe alam kipu pen ajok latum aning chelarphit, akai arjon amat latum Arnam aphan chehodaidet lason do lasi. Arnam alam ke iphan nangpangthir un Jisu lasi John 15:3 along pulo, ne nangtum aphan nangkethan alam pen ajoksi nangtum aphan nangpangthir-etlo. Tangte ilitum Christian atum an Arnam alam porhi vek nangji, pi apot ma Arnam alam ke iphan nangpangthirlo. Lasi Jisu pulo lang pen karjong pen mahang thek nangji. Puthot neli nangtum aphan paklang thupo. John angdengpi 17:17 along pulo, ahok alam pen le nanglitum aphan, nangli halatum aphan chepanong tha, nanglam ke ahok alam lo. Ahok alam lo. Jisu Arnam kardom ahut amethang ari sangho atum aphan Arnam kardom pi ahut apo aphan, Arnam aphan Jisu lasonsi chunrilo, O Po, ne laso pirthe aso kali, asonthotsi nephan kekroi atum ta laso pirthe aso kali. La apotsi nang latum aphan ahok alam pen le chepanong tha, ahok alam ke nanglam henlo, Arnam alam henlo, lapen le chepanong tha. Laso pirthe along atum kedoji, kerengji, keklemji aphan Arnam alam, ahok alam pen le latum aphan papaklong long tha pusi alangli kachiningri. Laso pirthe pen latum aphan pondet noi pu kali, bonta latum itum ning isivet kedo asonthak, ne nanglam kekroi asonthak latum ta itum pen isipet kedo thekji aphan latum aphan nang ahok alam pen chepanong tha pusi Jisu ke ari sangho atum aphan kardom pi. Athema lam lake iphan nangpangthir un, Arnam alam si lake ahok alam pu. Lasi mahang kethek meji aphan Arnam alam ilitum cho nangkok, Arnam alam ilitum porhi nangkok, Arnam alam pen ajok itum chepangthir nangkok, lahenlo. 1 Peter angdengpi 1 lapen 23 along pu ke lahenlo, pima Arnam kerengver lapen kaita kevir un-e pin alam ajoksi nanglitum mahang thekme tanglo. Lake kevirdetji apo asomar ason thakthak kali, kevirve pinji apo asomar ason thakthaksi nanglitum mahang thekmelo. Arnam alam pen kevir un-e pin, kejut un-e pin, kanghok un-e pin, Arnam alam, ahok alam pen ajoksi ilitum mahang thekmelo. Mahang kethekme ta lata Arnam ahemtun alongsi ilitum mahang thekmelo. Lapen Arnam ke ilitum apo lo. Lapen alangli ke vir un-epin apo lo pusi dak ilitum aphan kipu. Kevir un-epin apo asomar si ilitum ke cheplang longtanglo lapen ilitum Arnam alam pen ajok itum Arnam ahemtun along itum mahang thekmelo. Ilitum methang ene jongjung pen tong itum Arnam arat along ke mahang thekme, Arnam ahemtun along mahang thekme kali bonta Arnam ahok alam pen ajoksi ilitum mahang thekme unchotji pusi Arnam ilitum aphan pu. Lason ke koson kopusi ilitum plang unpo. James laso alam kipu do, James angdengpi 1 krenerkep along puke, Arnam amethangsi ahok alam pen ilitum aphan non lapuson ipaplanglo. Alangli kapinchongtang an angbong pen ilitumsi akethenei keplang thekji aphansi alangli amethang aning kehang pen lapuson klemlo. Lake Arnamsi aphrang pen manglo, je ilitum Arnam aphan kekroi atum an, Arnam ahemtun along mahang theksi, Arnam kabirti tang ason an ilitum kachepahemphu longji aphan Arnam la aphrang pen mangtanglo pusi pu. Alangliphan kekroi atum an ke Jisu Khristo pen ilitum apo Arnam kabirti tang ason an, kechak ason an ilitum anta chepahemphudun longpo. Arnam alam pen ajok Khristo ahemtun, Arnam ahemtun along mahang kethek atum an la kechak ason an chepahemphu longpo. Lasi inut amonit Arnam alam kroivek nangji, lapen Arnam alam porhivek nangji, lapen Arnam alam chinivek nangji. Lake, as Christian atum, penang a-Christian atum Arnam alam porhi bonta chininedet, chini bonta kroi thekthedet, lason do. Lasi labang kali, non abangke ilitum Arnam alam porhi nangji, lapen Arnam alam chini nangji, lapen Arnam alam kroi nangji, lapen ajoksi ilitum aphan nanglarji, lapensi ilitum aphan nangpangthirji. Apot ma Bible along pu Arnam alam, Bible ke luji ason. Luji along ilitum arje kechelang ke konatsi kechokche kedo ma, konatsi keter kedo ma, konatsi phu-ik kedo ma, ilitum chetheklong-et luji along. Lasonthotsi Bible ilitum porhilote ilitum ordo konatsi kechokche do ma, kopi klemsi itum chokchedet ma, konatsi kangthirthe do ma, kopisi klem nangji ma ilitum chetheklong-et. Lapusi ilitum Bible porhilote itum chetheklong akechokche, lapen laso kepachokji aphan itum Arnam angno dampo, lapen Arnam aphan itum chethanpo, lapen Arnam aphan itum chethanlote Arnam akarjong pen itum nangpangthirthupo. Lasi Arnam alamsi iphan nangpangthirpo. Lasi Jisu kipu Nicodemus aphan pu ke, lang lapen karjong pen nang mahang thekthe te Arnam arat lutnang. Si Arnam alam pen ajoksi itum mahang thek nangkok. Ke-ongpi a-Christian atum Christian pu amen chi-ir seme Arnam alam longledet lapen Arnam alam pen mahang thekthedet atum do, Arnam alam pen chepaklongledet atum ongpik. Laso pusi jongjung a-Christian chemandet ti bonta labang kalidet nangji. Arnam alam pen chepaplengsetsi itum Arnam alam pen ajok itum mahang theklong nangji. Ansi itum Arnam arat along lutdun longji lapen Arnam arat, Arnam ahemtun along itum chepahemphudun nangji. Arnam alam kopisi kipu ma ilitum kroivek nangji. Bible kopisi ketok ma ilitum kroivek nangji. Birta keme kopisi kipu ma ilitum kroivek nangji. Ilitum mahang thekmevek nangji Arnam alam pen ajok. Lasi mahang kethekme, Arnam akechak ason an kachepahemphudun longji aphan ke ilitum Arnam ahemtun along mahang thek nangkok. Lapen Arnam ahemtun along mahang thekji aphan itum Arnam alam chini nangkok, lapen Arnam asomar plang nangkok. Lahenlo ilitum mahang thekmeji aphan, lang lapen karjong pen mahang thekme ke lahenlo. Arnam alam ilitum chini nangji, Arnam ilitum cho nangji, Arnam alam ning chibi nangji, lapen Arnam alam pen ajok itum theding nangji, ansi itum kejok longji. Lahenlo pini nanglitum pen neli kachethan dam alam. Lasi nanglitum methang le asat chelangnon, nangli Arnam alam pen ajok mahang theklo ma, nangli ning arlo Arnam alam kam klemlo ma, nangli ok nangli vi along Arnam alam prung angverlo ma, la nangliphan ekdom pakru angverlo ma. Jongsi nangli krukrelang, Arnam alam nangli ning arlo avelang pute nangli Arnam ahemtun along mahang thekthelang. Lasi ilitum charjulonang lapen asat chelanglonang. Pini la-ansi nanglitum pen neli chethan cholo. Kardom.